good morning. Nó cho tụi nó làm sao có anh sẽ alo, okay. Cái tabung cái xuống, cái nó thang cái tông có, cái nó anh đi ở sen alo, anh đi ở sen alo, anh đi blog nó cứ là sẽ phải tự ra phải tông cái xuống bài xong rồi bác sẽ thang lại tông ta. Cái ngoài chỉ là nó khó kìa. Cái phải tông bây giờ nó logo, okay. Đọc ra cặp ra thấy mà phải kìa. Tụ thang phải cái 이거 뭐로 가나? 그 numbu스 간 가나? angka iklok 가나? angka iklok 가나? Ba. Tini se kumishoni gari asap busuk mas pore bujane gari kafi kan ka boro baksu sang than mai tong ta hokai nuk lai tong ka sai mana nang boro than na to me ma kul phai ka ma kul sang ang khoi kul ka nai सवाल सुन के दिल फट चुका है मेरा कहां जाता है ya uklo phai di मंजिल तो आई चलो कदे ने सफर jana la khulo butan नाम भाई काफी बा lo par hap nai ता जान ले बा हुए कदे chung orte gar sin ge da chung orte gar thana बेटा मैंने भी क्या किए आए खुदा को कौन करके ना छोड़ मंगल गया था सूरज के चक्कर काटे लेकिन इतना भी नहीं आया था kan chung te da ta ya जों हंके नखलान सिमनो गारि कावै नखरि फैगा हंगा के बाइसावनो नासिंगै तंगो जों ताब अर बाथागै हिंगे अर हंके मिसिब दिगरा रजागै तंगो हंगे दारा सावनि आबो हंगे तैसानि पापा हंगे जोंनो नायखाइ तंगो पुलुं साबु तंगो ते बहनि सेराइनोबो बामजा खलाय हंगे जों अरनि लामरो लायखा हंगे बाइसं कुमुइसं बर हंगा के तिनि नगो थांसिनाय हंगे सि नगो फाइमानि हरथाम तंखा हंगे प्रतिनि के थांगै तंगो हंगे आमबागे जों बबर बाक्सनो नखर लायखा केनर ani blog no pulansim paithak jranai tongdi hingke soi manai ang boro thang tam khaina thang tam bagai thang rok soi manano hingke to bai songni nok hingke kumui songni nok hingke rani bazaro gesung bo amsuk jara thangai aron simte sa gari change khlainai hingke sung hingke Agartala o thanai ta hingkai tini hingke to salba sak hamta ya hingke sung thangte boro sogika ke obo hingke siniyangni bazar sopaika jompok nagar bazaro hingke sung khaito oron bazar sao hingke sinpara hingkai to briguda so ke sung thangai tongo oron simi tei busuk gonta bonang no hingke tini salba hamte salmegla hingke tongo wati da kalai no silia hingke sung hingkai tini bike botalang lailia wati rok phano bhai manja gana hne hingke sung kumui songni gari bai thangai tongo ordek jora ke sung phaite boro sokpaika hingke jirania bazaro sokpaika hingke tini hingkai to robibar ke jirania bazar tini bazar bar hingka kai or gari rok bangman bathak jak hingke bui phungo maltu bainai rok hingke bazar khla asuknai bagai maltu bunai rok tongo tangka ambai kisi gari jam gui tongkha hingke sung thanglai tongo tabu hingke thanglai te hingke sung sokpaika hingke kumui song sung no khairpur jora tisa agogoi rikha hingka sung tabu oroni nokhorei sung gari romoi thanglai sinai tangka oroni motor stand no thanani hingke jon 10 taka nangnai hingke sung oroni no auto romoi thanglai ka hingke thangai hingke sung motor stand no nokhori hingka oroni simi chung tisa riksha romoi thangai tonglaio hingke wati bo kisa ni kalai tongkha ke sati rok bo tubujak lailia sung hingke ambagui no sung bike bo tui phailia tangke sung thangte sung boro thangai tong hingke sung motor stand ni gana o sung thangai tongo hingke obo hingkai o jaga ni bumung hingkake gonra somni hingke ang oro doctor naijaknai ni bagi phaio hingke sung 9ta 9:30 amsuk jora tongo sin doctor hingke ambagui oro phaika hingke sung kasawi tongo hingke 2 tala saka o se hingke borok bo kisa kom no ongoi tongo hingke Sunday hingke borok kom no ongo oro hingke ambagui sung Sunday no phaijago tang hingke aboni puri kam paikaba hingke kisa tower no phaika ba hingke kisa ngo reduction no choliwi tongo ni khanamani bangki samnai thana ni sung yango phaika hingke wati ni bagui dugan chi khuloknai kring tongkha hingke 11ta hairok tamna nai tongkhata hingke wati bo wajak aboni bagui hingke borok mela khaimani bo horok thukuna hingke borok daiti phailia hingke tei watbo bo watui hingke ambagui jotono kholobjak jongui tongsio hingke kisa nai thanai ri phano paina hwnui phaimani le।
Watui manjagoi se ngaka jeng hokars bisi habai ma tongkaisio diang dugan rok se kholoknai kiriko kebo kusar bosta te watui ke ba gising ta rok guroi tongkhata ke जों aboni pori hingke bimart shopping mall o hapaika hingke oro hapaimani ba ka kisa se mani musa sufano dalanga hini ang nai tongo hingke ang t-shirt langnani hini nai tongo ta hingke ke dam nai mani ba hingke ke dam to payan haima tongo 199 siba hingke to t-shirt rok ba amsa rok kheno musango ge ang jeta yagon rok tijak nungmani abo ang lanai hingke ke o kurti no ang belek kheno hamjak sukate colour rok bo amse belek kheno dam 1000 ni besi ambake ang nalia hingke ang oro kok sawi video khalai tongmani se hingke belek kheno khorang chikon tamjani saka sai simalia ambage ang norok no khorang khanari lia hingke ke norok yang tiktiki pungma bo khanai tongkhana hingke ang ongko voice over record khai tongfru yang gohan pungoi tongo hingke oro ni rirok khaito muramti kaham no hingke ang t-shirt kangni nakha ke yang ani busai hingke yang go bo hingkai bill rona nai tongo hingke ang hingke oro ni parts no naitukjak ma hai wngoi kisa romi manai kha pura bultam bai subjak abo hingke ke red rong ke naijak lia busuk rok bujani ke yang go hingke abo hingka ke mom phol rok rijak te hingke ke yang go hingka ke bai salamjak hingkanai nai de eka bill rok rwbai khangkaino chwng oro ni nokhor laisinai hingke yang dry fruits rok tongo hingke chwng phatro nokori phaika hingke yang go hingke watui rok bo thaka kisa hingka yang dugan rok bo kaisa kainui khulogoi tongphaibai kha hingke chwng tabuk nokhorui thangoi hokar digi sok pailaika jeta lehenga phalmani ayang side o hingke yang go bo dugan rok se khula khaibe light rok si rijak yang tongkha hingke ang oro cup naithokjakmani ta hingke omo hai cup bela ang paina musungmani amse romoi nai manle kisa kotor ungko ang teisa chikon se nangmani ta hingke amono nalia ta hingka ke teisa gorogoi nainai teisa chikon rok ta mano hinui nalailia chwng hingka yang go pura dugan si off siko hingka kaisa kainui aterok ke khuloklaijak tei tabuk se dugan rok khulogoi phari tonglaio hingke aboni pore hingke chwng gurete bag rok pai akui ke chwng yang go sok pailaika sakuntola hingka ruto sok pailaifika hingka ogo gulbalis cover no ang naimani amsa 100 taka hinui sawo hingke angke 80 taka khai ridi hinui samani hingka amsa 100 hinui samkhe nalia hingka aboni pore hingke chwng kamchwli rok bo nai tongphailaika hingka basini bwsajakni bagui norok tiyari hinui samani boni bagui hingka kamchwli naithok cherai rokni ke borok bo tabuk dugan khulogoi tongo ri rok khulogoi tongo ta dugan rwnani bagui chwng oro ni kaisa nalaikha hingke nogo thangui norok no phunukani bo colour no nakha ke aboni pore hingke ang yang go bithi painani hinui phaiui hingke to bithi to kaini kaitham naikha malia hingke yang go hingke fruits kisa paitala hinui oro phailaika ta hingke aboni pore teisa chwng bithi rutuk lainai hingke bithi no rutuk laisuka aro amsike koita jaga rok rutuk khana sai simali hisab se khaijak lia aboni pore hingka ke saha medical hall o thanglainai hingke aro jaga hingka ke joto no bithi manthogo hinui oro thangoi tonglaio amse aro thangmani bo aro bo malia hingka ke chwng tabuk hingke gari nasingoi ongko riksha romoi thanglainai chwng IGM digi se chwng thangoi bithi rok nailai sinai to ayang go bithi rok naiui hingka ke ampore ka chwng phiroka hingka chwng yang go hingkai hingke motor stand no hingka sok pai phika hingka oro chwng helmet nainani bagui bathagui tongo hingka watui hingke thaka hingka kisa satung bo wngoi tongo sal megla wngoi tongo aro tungo aro kisa sal bokholo bo wngoi tongo ta hingke ani logini boni helmet hamlia wngmani bagui helmet nai tongo bo hingke obo hingke ani no sol suka colour helmet rok pai paikha hingke chwng tabuk nogo thangla sinai to nogo sok paika chwng hingke obono chwng reduction ni kamchwli kangso cherai ni bagui paitumani basini cherai ni bagui hingke bono chumri rikha green colour ni tui phaimani hingke reduction kisa habui naina hinmani se amse kaham khe nukbulia watui ni bagui dugan rok se khuloknai sikori khungkha ba keto nokno phunuk rwnai ang tam tubukhang khe norokno video khlai tongphuru to amse kaham khe phunuk balia hingke dry fruits pai tukha hingke to aboni logi hingke tei tam
tam tu kha ke obo hangka bag reduction ni bag pai tu mani ke bong na pula o sung purung ka ke 250 ni sawa ke ang si dam ti kisa pon khak jakliya 50 taka se khak siwo hangka ba ke 180 rok saka ke mas bang khamo ke to 200 klai no man faika ke no ang t-shirt payo ni samani kang ni na ni samani ke bobo color na khan ro ang kisa khulo ke funung nai ke obo hangke khoiri color da hanai amo ta ka ke obo ke duri thanda ngai dongo kisi kuchung rijak hingka ke kisa kotor size no nai na kha ka tabuk to kolomani jora amoni bagi ke kisa ri kotor no sumnai nango ngakai to no ang ti phunung nai te tam tu kha ke obo hingka ke obo ke ang last to pai mani phainani nai furu obo hingkai 90 hingka obo hingke 100 taka ge tikang sa hingka pink color ni obo hingka ke 150 to nrok tini ni ani video na bahai nangjak kisa comment khlai sadi tei nrok ana haiken logeri tong di tei nrok ana support khai tongmani bagi bele ken nrok no hampai maruwa hingke to tikang sa hingka ke ang no phunuknai obo same no drum 199 thaisin bo 199 hingga ke tikang sa phunuk risiwane hingga obo hingge amani bagai ayang ani amani bagai to ani bukara jakni bagai hingke to abo tu khandor no phunuk male bono ya fari ri khaba hingke to tinin bagai ke amsik no ang no next video tubui haino hai mala life firane bye bye.